Pagirumdum sa mga babae dyan. Agumonindo sa mga lalaki na kaya kamong patinduganin harong. Eyo, bako itong lalaki na nagpapatindog kan sa iyang daradarang panghiso sa kalson. Iyang istorya kan mag-agom na si Paiberto asinan sa iyang paboritong misis. Ha? Paboritong misis. Yaon sa harong si Manay Basyon. Asin si mister niya si Paiberto, hali sa trabaho, sa construction, aldaw nin Sabado, swirelduhan. Si Manal ang sweldo ka ni. Si Manal ini, bako ining kinsinas, si Manal. Tamang-tama swirelduhan, nagkunyan si Paiberto, nagdumang boss niya, boss, Sabado baga? Wala makitang kunya, wala makita niyang pambakal lamang ni Jean. Oh. Sakto da mga panggamay, padang budget si boss ni Paiberto. Nagbali mo na da siya, nagbali ning 500. Nagbali siya, paano ka ni? May ning budget si boss pang pasweldo niya na si Mana, makabali mo na dawa 500, at least may madara sa harong. Pag uli ni Paiberto duman sa harong ninda, pig-intriga niya na kimisis niya, so 500. Sabi ni Paiberto, Gom, pasensya ka na kanya. Ha? Mayang budget si bossing. Nakabali mo na ako ng 500. Pag tsaga-tsagaan na mo, ibarajiton mo na sana. Ruminiklamo daw ito si Manay Basyon. Sarong si Manang katatrabaho si Agomo, intrigahan kang niya na Sabado, 500. Garo sala. Garo may naipit, ano? Garo may nakaipit sa garter. Talagang hinala yan. Tamang hinala yan ang mga misis. Sabi ni Manay Basyon, maray pangyakan ni Agom, ako na muna ang magtrabaho, ika na muna magbantay kan mga aki. Talagang porsigido si Manay Basyon, siya na matrabaho. Kumbaga, itabi mo, ako na. Huminali da kan aldaw na ito si Manay Basyon, patuyatoy na da, nagtrabaho. Kinaumagahan mga pangga, nagbalik sarong aldaw pa sa ng trabaho si Manay Basyon, nagpuli na. Pagbalik ni Manay Basyon pagkaaga, may daradara siyang 1,000, pig-intriga niya mang kimister niya, Agom, sarong aldaw sana ni, 1,000 na. Ika, sarong si Mana ka. Sarong si Mana kang kapautor trabaho, 500 sana nadara mo. Puni sa kuya sarong aldaw, 1,000. Bilib da si Paiberto mga pangga, sabi ni Paiberto, matindi ka talaga Agom, sarong aldaw pa sa 1,000. Kung saron si Mana palan ito, 7,000. Di nagapot si Paiberto. Ano mga yung trabaho ang nakuha mo, misis? Sabi ni Manay Basyon, ay madali man sana ang trabaho ko, pauruhigda man sana. Relax! Pauruhigda man sana ako, tapos nag-i-English ako, nag-i-English. Ang pigapot naman ni Paiberto, ano man ang piga para i-English mo, Agom? Nagkukuraho man sana ako ning next. Di ugmado na naman si Paiberto, mga pangga, ugmado. Yun na ngayon ang pagyaman tagom. Paurhigda ka lang ngayon, Agom. Nagkukuraw kang next. May 1,000 ka na, sarong aldaw, matindi. Sabi da ni Manay Basyon, ay takong dengani ko ta naghaldat, 1,500 sa... Takong da naglanit, 1,500 supig intriga. Baka naglanit gayud sa halanuhan, na sobrang kakakuraho ning next. Salamat kay Pading Ron Lastimosa sa pagpadarakan istorya sa Facebook. Thank you so much! Pagramdam ini po istorya sa nakatang isip, imbento, ano man ang pagkakaparehas sa bagay, lugar, pangyari o pangaran, di nangangahulugan na totoo kung may kaparehas. Ini po imbento sa na, dahil po sinasadya. Alright?